Bana beso dumelang, ke a dumedisa ya dumedisang ko makatolle wa lona wa ka mehla. Makatolle wa topo tse tshose le tsa mangope, ke makatolle wa kgokgo dikatuwe taola e supa kopano ya motho le modimo wa hae. Makatolle o kgatha tsela mo e leng siko teng o tlosa lefifi bathong a ba apese ka kganya thotlo. Makatolle o kene ka hare ho batho, ho batho ba qalang ho shebella se ke ba wa lebala ho subscribe, click-a button ke eno mono family hole o bo click-a notification bell. Bana beso taba ya ka e kgutshwane mara ke batla le mamele le itlwisise hantle bana beso. E re ke hopotse batho ba di-11 ke a bona batho ba ntse ba senda di-message ka WhatsApp re ntate Mofokeng ke atla le nna ke kopa o mbuke ine ke tlo hlahloba. Bana beso tlhahlobo e ka di-11 tsa June ho tloha hoseng ho fitela mantsibiana, ke mahala, o tla le pakete ya dikerese fela. Ke kopa ho buke motho a tlo kgonang ho tla fela, ke mahala. Ho skebe wa tla motho ya kileng a tla ho nna, ke a kopa, ke a leboha. Kgale batho ba nlela hore phuka rena tjhelete re ka etsa jwang, re ka etsa jwang, re ka etsa jwang, re ka etsa jwang. Jwale monyetla ke one, ha o skebe wa o feta. Ke kopa ho romele fela ka mane lebitso, o njwetse hore mang o tswa ho kae, o ngole fatshe, then dintho tsa hao di tsebe ho kopana. Bana beso taba ya rona ke ena he mo e leng teng ka jeno. Ke batla re tlo bua tjhelete nna le lona, ke batla re tlo bua tjhelete, ke batla re bue tjhelete mara ke kopa re mamelaneng hantle. Monana re tshwere taba ya serwala sa tjhelete, mara serwala se ke sa mme le ntate, ha o kgone ho se etsa o le one, tlamehile ebe mme ebe ntate hape. And ha le se hloka ke kopa hore ke founelwe ke motho wa mme kapa le mfounele le babedi, ke utlwe hore le dumellane ka sona na pele ke tla le jwetsa hore se sebetsa jwang serwala sena. So ha se le teng serwala se le ma 7 to 5 ba ka nna ba senka 7 to 5. Ha ke bua ka 7 to 5 ke bua ka batho bane ba dulang ba le ka ho dikoloto mara ba thobela ho senka 7 ba kgutla ka 5 o'clock mantsibiana, ha kgwedi fela tjhelete ha eyo, ha ba tsebe hore o etsahetseng, e felletse dikolotong. Le lona le ka nna la atamela kwano monana le ya fita in. Bana beso ha re bua ka dintho tsa tjhelete ha re bue ka batho ba dutseng fela ba senang nex e ba o etsang, ho sena letho le ba le etsang, ba shebile hore tjhelete e tla kena. Ntho tsa tjhelete di batla batho ba sebetsang, batho ba phelang strateng, batho ba phelang ka ho rekisa, batho ba nang le di-business, batho ba sebetsang. Bana beso ha hona hore o ka thola tjhelete ho sena nex e o e etsang, e bonana hore tla kenelwa ke tjhelete, wena wa robala hoseng wa tsoha fela. So le sena sa ba accommodate batho ba 7 to 5, batho ba sebetsang. Re sebetsa ka tsela enana he mona bana beso, monana re etsa hore tjhelete eo sale morao, tjhelete eo sale morao moo leng teng, o skebe wa dula o sena tjhelete, depending ka effort ya hao le mesebetsi ya hao eo e etsang, depending ka yona le mesebetsi ya hao eo e etsang. Mara e tlo o bulela menyetla yohle ya tjhelete, dikgutlo tse 4 tsa lefatshe. Le kgale o sa mathela tjhelete, tjhelete e tlo mathela wena, tjhelete e tlo mathela wena. Le kgale o hloke tjhelete mara tjhelete yona e tlo hloka wena ha o nkile sekgwala sena se ke buang ka sona. So sena ke sa mme le ntate, ke borui bo tlang ka lelapa, bo tlang ka lelapa, ha sena ho hlaba, ha sena melao wa teng o iwane fela. Ke ya hore ha se le entse nthwena wena mme le ntate, ha hona motho ya tlamehang ho lahla o mong, ha hona motho ya tlamehang ho lahla o mong, hobane tjhelete e se kena le rua le ba right bophelong, kapo wena ntate hobane tjhelete e se kena, tjhelete ha e se kena o so shebile bomme ba bang o lebala ka mme ka tlung. Ha ile jwalo ke kgona ho e turn-a against wena, o hlophehe borui bonana botle ho mme, a ke re wena tjhelete ya ho hlola. So ke ona molao wa teng fela, ke molao wa teng fela ha le sebetsa ka serwala sena. So serwala sena se etswa ka thobalano ya dikobo, ke kopa hore ha ebe le hore bana ba teng ba emelle ka thoko, se etswa ka thobalano ya dikobo. Mme le ntate ba kopana ka 12 o'clock bosibu,
then ho etswe dintho tseo ke tlo reng ba di etse. E tle re ha ba se ba qetile ho di etsa dintho tseno tse ke itseng ba di etse, ho na le dintho tseo ke ba fang tsona ba tlatlang ba di tjhepela ka hare ho jarete, be re thole le senepe sa ntate. Ebe mme, nnete kore mme ke yena ya generatang kapa ya tsamaisang lelapa. Ebe mme a tla buang hore ka lelapa lena la ka ke hloka hore ntate wa mona a thole mosebetsi o tjena, kapa ntate wa mona di-tender di mo latele, lelapa lena la ka ke le batla le le tjena, ke le batla le le tjena, di-sofa tsena ke di batla di le tjena, ke batla ho hodisa motho. Kore ebe mme ya buang bophelo tlase ho ntate. Then e tle re ha o so entse jwalo, ho na le dintho tse ke di fang mme le ntate ntse le babedi. Re tlo rapela ka 12 ya bosiu, le tsotse le le babedi. Then e tla re ha le rapela ntho tseo tsa teng tseno, ho na le ntho e tlamehang ho etsahala ho mme. Ha ke no e bua hona jwale hobane ke a tseba hore bana ba e shebella, mara ha o se batla tla mfounela, ho na le ntho e tlamehang hore e etsahale ho mme. Ha e se e etsahetse ntho eno ho mme a ba tjhepela dintho tseno, mono. E na le dintho tse ngata tse re tlamehang hore re di hlalose ha se di teng, mara tse sa eng ka tsela. Ke tshaba ho di bua fela hobane ke a tseba hore le batho ba tlase dilemong ba e shebella taba ya di-video tsa ka YouTube ya ka, ba e shebella. Ke a tseba hore ba bang ke bona ba tlisang batswadi ba bona ho nna. So ke serwala sa lelapa se tlisang borui ba lelapa bo sa feleng, be le hore le ditloholo le ditloholwana di tlo kenela hodima bona borui bono. Ha o sana hlopheho e tla bang teng ka hare ho lelapa, e le sala ka morao, e le wena mme le ntate, mara e batla batho ba se ba qetile ka dintho tsa lefatshe, haholo dintho tsa mojolo. Ha o le motho wa ntate o re mosadi ona ke a monka, ke mosadi wa ka onana, ha ona mo ke yang teng. Le wena o le motho wa mme o re onana ke molekane wa ka, ha ona mo ke yang teng, ke dula ke dutse monana. So ho bana le ntho e ke tlo lefang yona ka mora nako, ha le qeta ho kopanela kobo wena mme le ntate, le tla nka di-sperm, le etse ntho eo ke tla be ke reng le etse ntho e ke tla be ke reng le etse once 3 months, le etse o tjho re ha 4 ka selemo. Ha ntse le etsa ntho eno, e tla be e le matlafatsa, e le fa bophelo, e le fa borui, dikoloi di kena ka mona le ka mona, tjhelete e kena ka mona le ka mona, business e hola letsatsi le tjhabang le dikelang. Le wena motho wa 7 to 5, di-promotion mosebetsing di tla ka mona le ka mona, makgowa o rata ka mona le ka monana, ha o so ho etsahetse ntho eno e felletse. Mara letsatsi leo le tlo kopanelang kobo kapo le tlo qalang ho nka serwala sena ka lona, ke letsatsi le tlo kgethwang ke nna ho ya ka mokgwa ke tla be ke le shebile ka teng, ho na le letsatsi le special. Ha re sebedise letsatsi le leng le le leng, ha re tlo tsosa serwala senana bana beso. Jwale ke ntho e phelang, ke ntho e sa feleng, ke ntho e sa hlokeng moferefere wa ho hlabelwa, moferefere wa o etsa eng. Ntho ya teng fela ha e utlwane le ho kena mona le mane ha o le motho wa ntate. So ha o tla le motho o dulang le yena, o ska tla le girlfriend e dulang ha bo yona, o dula kwana o tlo bapala ka ngwana batho, o rue ka lebaka la hae. Ha qeta mono wena o itsamahella thoko kwanana bana beso. So ha o tle batho ba reng re dula re le babedi, hore le nyetse kapa ha le ya nyala, mara ebe ntho e confirmwang ke mme o dulang le yena hore ke a etsa ntho ena Mofokeng, ke batla ho etsa ntho ena mono na re kgathetse ke hlopheho le yena, bana ba ya sokola ha ba tlameha ba sekolong, ke a etsa ntho e jwalo. 068 213 43 74 ke teng bana beso, le ka founa. E na le dintho tse ngata, mara ha ona ntho e mpe ka hare ho yona. E ngata re tshaba di bua fela ka lebaka la bana, mara ne ke batla le utlwe hore ntho e tjena e teng mona lapeng. Hape ke ntho ya bophelo bo sa feleng, morui bo kekebe le ha nka ba ka shwa, ha ona ntho e tlamehang hore e tsoselletswe mona, ha e tsoselletswe. Wena o ja tjhelete molebe, o phela molebe. So batho ba hlahlobo di 11 June ke tla be ke na le lona, ska lebalang ho founa bana beso, kenyang di WhatsApp, ke etsetsa molemong wa lona monana, So ke a leboha bana beso, amen.